Los nombres de los personajes han sido cambiados. Segundos después le llegó. Una pequeña y notoria sonrisa se formó en el lindo rostro de Isabel. Chasqueando sus dedos como un gatillo, la joven mujer instantáneamente se transformó en una giganta que hacía parecer pequeñas a las montañas y rodeaba la mansión de su familia. Mirando abajo con una mueca de desprecio, se reía de la patética y pequeña mansión en la que había vivido toda su vida. Hace algunos minutos, el único deseo de Isabel era heredar la fortuna de sus padres algún día, y vivir una vida de lujo y libertad. Ahora, sin embargo, ese deseo lucía muchísimo más pequeño de lo que podía realizar. Desde su majestuosa altura, Isabel observaba cómo pequeños, minúsculas mocas se movían con apuro desde la casa y se quedaban boquiabiertos al verla. La giganta se reía maléficamente mientras intentaba imaginar qué es lo que pasaba por las cabezas de sus padres, mientras ellos permanecían en la presencia de su mimada y ahora, poderosa hija. Tras una cercana inspección, Isabel estaba encantada de ver a ambos, su madre y padre permaneciendo en la sombra de su gigantesco dedo gordo. Sonriendo, la mimada deidad se dirigió a sus padres como si fueran mugre. Por largo tiempo he vivido bajo sus reglas y forzada a satisfacerme a mí misma con una pequeña miseria de su patética fortuna. La nueva diosa se tomó un segundo para admirar su pedicura y su capa de rojo sangre en sus uñas, y luego sin un segundo de pensarlo movió su pie sobre la pequeña mansión. La casa, el suelo donde se asentaba, y sus pequeños ocupantes dejaron de existir en la pequeña fracción de segundo que le tomó a Isabel mover su pie. Sin el más mínimo sentimiento de remordimiento, la giganta centró sus pensamientos en lo que vendría. Instantáneamente, una imagen de los ángeles surgió en la mente de Isabel. Sonriendo maléficamente, se imaginaba a sí misma sobre la cercana ciudad, y en un destello sus pensamientos se hicieron realidad. En cuestión de minutos el caos total azotaba a Los Ángeles. El previo azul y soleado horizonte había sido reemplazado por una inmensa mujer. Su cuerpo bloqueaba el sol completamente, dejando a la ciudad en una sombra que no auguraba nada bueno. Mientras la gigantesca diosa latina debía hacer algo más que sonreír a la sobrepoblada ciudad, su presencia era suficiente para aterrorizar a los millones de pobladores. Isabel miraba fijamente la patética situación. En un tiempo ella adoraba a Los Ángeles y todo el entretenimiento que le proveía, pero ahora, tanto como la mansión de sus padres, lucía como una miseria. Destruir la ciudad sería demasiado infantil para alguien como Isabel. De hecho, ella podía limpiar la mayor parte de Los Ángeles solo con dejar caer su colosal cuerpo en él. Ello no hubiera sido demasiado divertido, pensó. En su lugar, Isabel asentó su voluptuosa figura en las afueras de la ciudad y observaba cómo la población enloquecida en el pánico correteaba alrededor. Mientras ella se agachaba para tener una mejor vista, el pendiente de rubí de la titán se balanceaba a través del cielo. La gema se estrellaba contra los frágiles rascacielos con un increíble poder y velocidad. Los pequeños de los condenados edificios no tenían oportunidad de reaccionar mientras sus hogares y lugares de trabajo eran arrasados por el adorno de Isabel. Luego que el amuleto destruyera varios bloques de la ciudad, la diosa lo sostuvo cerca a su rostro para inspeccionar. Indiferente con la devastación que observaba, limpió el rubí del polvo y soltó un sonido de alivio al ver que la joya quedaba ilesa de las caídas torres de concreto. En el terreno, millones de personas aún corrían por doquier. Mientras cada persona tenía el inconsolable deseo de escapar de la diosa, sus acciones enloquecidas por el miedo resultaban en no ir a ningún lado. Las cosas se volvieron aún peor cuando Isabel dejó que su largo negro cabello cayera en la ciudad. De forma rápida, las vías se ahogaron con el gran peso de sus mechas. Mientras levantaba nuevamente su cabeza hacia atrás, el cabello de Isabel había arrancado docenas de edificios del suelo. Por fortuna para la vanidosa giganta, podía correr sus manos a través de su cabello y remover los escombros. Gradualmente, Isabel se aburría de la ciudad en ruinas, y como siempre, sus pensamientos se volvieron nuevamente a enfocar en sí misma. Observando su blanco bikini, la deslumbrante belleza fruncía ligeramente y ondeaba su mano. En ese momento, su atuendo se transformó en un material dorado que brillaba con el sol de la tarde. Luego, Isabel decidió que su bronceado podía estar incluso mejor. Si bien ella fácilmente podía hacer su piel más oscura, la diosa prefirió realizar esto de un modo más natural, aunque de un modo más rápido.
Alcanzando el cielo, Isabel aparentemente envolvía el sol con su mano y lo traía más cerca. Cuando removió su mano, la estrella parecía mucho más grande en el cielo. Sonriendo para sí misma, Isabel dejó que sus rayos más intensos y cálidos cayeran sobre su cuerpo. Sin pensar en las repercusiones, Isabel extendió su hermoso cuerpo sobre la ciudad y tenía aún más cosas por hacer. Continuará.